Video lo thlirtuhai po po, in rengin kum thar chibai ka buk cheu. Hung tlung ding tarik 22 inthoka 24, zan thum sung hin Independent Church of India Huonveng Christian Thalai Pawl chun sum hmusuokna dingin Floodlight Tournament a buotsai ding a na. Hi program hi inhnela hin mitin, department, mimal, group khomin tlawmngai taka hi inhnel hi mi hung join ve dingin Pathien hming tak veuin kan hei fiel cheu a nih. Hi huna inhnel um dinghai, futsal player 5+2, volleyball, badminton, nuhmei pasal, single, double um bawk a ta, chun penalty kick le inhnel chi hrang hrang khom um bawk a tih. Hi inhnel chi hrang hranga hin lawmman dongtuhai kuoma pawisa sum fai tam tawk tak inhlan. Hi inhnel opening ceremony program hi nunghak Roboni Keivom keihruoina hnuoia tarik 22 zan dar 6-a ṭan ning a ta. Pu Lalchanlo Kungate, Retzawl, chief guest niin Pu Lalzazolien Bapui, Buolmuol, guest of honour ni bawk a tih. Chun chief host Pu Vanlalrem Nampui haiin hi program hi phuisui takin nung hmang. Sung hin thingṭam dangchar ei tuor nawna dingin dawr buotsai ning a ta, zan khawsawt dei ei tuor nawna dingin meipui khom sem ni bawk a tih.